Ngiyabingelela ngoMangothobana. Cela ukuthatha nanti ithuba ngeke ngichaze. Kunezimo zesichitho eziba khona kumuntu ezingadingi usawoti, ezingadingi ispirit, engadingi opelepele lezo ohlangabezana nazo. Uthola ukuthi mawufika kumelaphi wendabuko ugeza ngale ukunika lezo zinto, uthatha lezo zinto. Kuney'chitho ey'thola ukuthi emzimbeni zihlala boma 5 years unazo. Leso sichitho leso kudingeka ukuthi uthole into estrong njengale. Yabo lamafutha la ngemumva la. Amafutha la. Lamafutha lana uyawagcobisa emzimbeni, uthi wagcobisa emzimbeni bese ugeza ngale nsipho. Le nsipho le ifakiwe izinto. Mangithi ifakiwe izinto, ifakiwe imithi yezichitho neziwasho zezichitho zokuthi kena kuphele isichitho. Sengisho ukuthi kukhona isichitho okudingakala ukuthi uma usinqamula esidinga umuthi lesi esineminyaka, lesichitho lesi sikwenza ukuthi wena ungatholi umsebenzi, lesichitho lesi wena sikwenza ukuthi uhlukane nomuntu wakho. Yabo. Isichitho lesi senza ukuthi uma ukhulume into mase abantu beyithatha ngenye indlela, mase beyitshela abanye bethi usibani bani uthe wathi. Sengisho ukuthi lento iyinto ebhlungu, iyinto enzima. Ileso sichitho lesi sikhuluma ngaso la. Akusona lesichitho lesi esincane lesi sidingakala ini ispirit, akusona lesichitho lesi sidingakala ini usawoti. Lesi la kudingeka umuntu onesichitho sangempela, isichitho sasedlozini. Uzothola ukuthi edlozini bakushaye ngesichitho ukuthi wena mawuphahla noma ukhuluma. Yabo. Ngalesikhathi wenza lezo zinto lezo wena ubonakala. Yabo. Uvinjwa ilesichitho. Lesichitho lesi lesihlehlisa idlozi kuwena. Ilesichitho lesi esenza ukuthi wena ungaphuphi. Yabo. Yisona lesi sidingakala lezi zinto lezi enizibonayo la ngemumva. Nayibona lezi zinto lezi. Izona ke izinto lezi ekudingakala ukuthi wena uyithole, wena uyisebenzise. Yilesikhathi wena usuphila. Abantu ke isikhathi esiningi lamafutha abazi ukuthi ngifake inani ngiwatholephi. Yabo. Nale nsipho awazi ukuthi ngalesikhathi ngididiyela mina ifakweni. Le nsipho le kusuke kuyi sunlight le yasesitolo. Mase ngiyayithatha mase ngifaka le mithi. Sengisho ukuthi mase ngifaka nale yiwasho. Yikho ngithi isichitho zihlukene izichitho bakwethu. Siyathokoza.